Быйылгы миссис чурапча күрәккә барда 12 эдер якытынна. Күрәк үгес курдук бәйни билеһиннәриттән сагалан 5 түһмәгенән ытылынна. Кас бидди кыттачы бәйтен истең ие бастың дие кахайката бары түнен билиләх көрүләх сайдылах керәң арбыһынан көрдөрдө. Биттен бир таланнах керәң ардар эрисиләх күрәктерин түмүгер Дмитрий Петрович Коркин атынан чурапчатагы республиканская спортивная интернат школа эдеркен үләһете Евдокия Потерская кыйлагынан таксан миссис чурапча үрдүг атын сүктә онна сүз тыгынчалах сертификат катынан болла. Нахал баккейим яхарынарыта, ана бастыгыннан алақ жоннору бун, чугас жоннору бун, подведи гыны охтақпын деммен. Түйінері күністері бәләндінен миссис чурапча болан тұрабын. Мақтабын тердебін, чугас жонмар, өйдәбіт, өйәбіт, жиек әргеммер, барытыкар сүйрен көтен, хамы коллектив бар. Күрәгы чурапчы нәһилеген айылан сынялан кенин эре специалисттара духаларын угуран туран бет үрдүк тахымнактык терен ыттылар. Нәһилек жалтата манна күз көмө болан ийлән саглан берде. Жилер сүбәгә быел ылы сытар улустар бытыттан ол курдук амма, тата, усалдан улустарыттан бахалык салбыятчылара, культура салатын представительлера кәләнүләтләр, онна жюри председателен Дмитрий Васильевтен Саха Республикатырыттан самый биллибит көстүбит визажист кәлән үләлән бардылар. Кере иелер нәһилек колбохуктах тәрилделерин аттарыттан кыттан же керген сыгыннаһын өрө тутууну тәңе терилтте нәһилек жона сергете түмсүләх бир тыынынан аяр тутар үтүөгө кереге тардыһар сомоглохор күстерин көгүләтчилеринен болулар. Иккини делосата күстәк, алох жаныртак, буманы күстәк составынан, коллективынан күстәктик алох бәлемнән небе кыспыт тылын өһүн, кайдок туттары каптара, таңаха саба, алох бәбі кытта жаныр кыды долгойдугун. Бу курдук иерими жени чилир эдер иелер күрәхтере бүгүн кеһе үөрүү жол ил эйе сомоглохор гыстах түмүктенне. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениете, Чурапчы.